Conteos. 1, 2, 3, 5, 6, 7, es 1. 1, 2, 3. Cuando yo digo 1, 2, eso es cada uno es el tiempo. Exacto. Tiempo. Ok, entonces la pregunta es. ¿Cuántos conteos tiene un sombrero? 2. 6. ¿Y los silencios también? ¿Cómo así? El 1, 2, 3 es 1. Pausa. Si yo hago un conteo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 es un conteo. Ok, 4 y el 8 es Sí, no. ya. ¿Listo? Ok, si eso es un conteo, ¿cuántos conteos tiene el sombrero? 7. ¿Cuáles son? E1. Ahí va uno. Ah, él cree que no se fue. Bien, sale un paso para allá. Chicos.